Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Eko Anggrek EBC. Kali ini saya akan men-share video salah satu anggrek Dendrobium jadul produk Thailand ya. Ini saya dapat bunganya berukuran cukup besar dengan lidah ada sedikit keunguan. Ini tampaknya seperti ini, tebal. Ini ID-nya Dendrobium Canary Gold ya. Ini yang produk yang pertama. Lihat warnanya kuning bercampur dengan putih. Ini cantik banget ya. Bunganya ini kemeruyuk dan menjuntai. Teman-teman bisa lihat. Oke, sekian share video dari saya. Terima kasih sudah menyimak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.